Matur ngiring sareng-sareng nunas siksa, dumugi astu, napi sané kapti ring suran pamargin iraga. Aturang ayah ring saprinikan puja wali Ida Betara, ring duuring kahyangan tiga, pamekasnyané ring duuring dalem Singakerta, prasida mamargi antar. Malarapan antuk panganjali umat duéné, Om Swastiastu. Inggih, Ratu, Ida Dané sareng sami. Mangda prasida tepti ring suran pamargin duéné, dados ngrereh ngruruh ring suran genah sané becik dumun. Mangda prasida malinggih sareng sami. Ratu, Ida Dané sareng sami, ring saprinikan pamargin puja wali Ida Betara ring dalem astungkara sampun mamargi antar, sakadi mangkin puniki nglantur ring sajeroning wali Ida Betara, iraga sareng sami prasida mamupul masadu ajeng ngaturang ayah ring sajeroning taksu sesolahan calonarang kangkat. Indik pamargi napi ja saluirnyané ring sajeroning unén-unén sesolahan merupakan sebuah warisan seni budaya masyarakat Hindu ring Bali sané wenang patut kita lestarikan, kita jaga secara baik dan benar. Silih sinunggil wénten sané kabaos calonarang. Calonarang punika merupakan sebuah media refleksi cerminan, tontonan lan tuntunan untuk selalu mengajarkan kita menjadi lebih baik. Élingang pisan. Calonarang punika media tontonan lan tuntunan refleksi cerminan untuk supaya kita bisa memahami dualitas yang berbeda menjadi sebuah satu kesatuan. Sangkaning calonarang punika merupakan satua kesatuan. Ring saprinikan ritatkala iraga ngangkat ring sajeroning calonarang punika wénten satua, rwa bhinéda, jelé kalawaning melah, iwang kalawaning patut, wénten pamargin Ida Hyang Pubradah, dan kabaosné pamargin calonarang utawi walu nating dirah. Yéning kangkat ring sajeroning tiosan ring sajeroning Kediri Erlangga nika mawasta pacalonarangan. Namun dalam tatanan pementasan calonarang utawi pacalonarang punika wantah media tuntunan mangda prasida iraga mulat sarira uning ring sajeroning geguat napi ring sajeroning pamargi sané kangkat. Nah, mangkin jaman Kali Senggara, jaman Kali Yuga, seringkali iraga nyingakin pementasan calonarang punika nénten nginutang ring sajeroning geguat sané patut, nika mawinan banyak kontestasi dalam pertunjukan punika terjadi. Wénten akéh watangané tembus, patihné tembus, watangané sengkala, utawi terjadi hal-hal yang di luar batas keinginan iraga. Tapi mawinan mapan iraga ten telep, tidak paham akan maksud tujuan dari pementasan punika dilaksanakan. Nika sané mawinan iraga katiba antuk sosot upadrawa, katiba antuk raja pinular. Mangkin semeton sareng sami, mapan calonarang punika pamargi pingit akena, pamargi yang sangat ila-ila, iraga perlu waspada ring sajeroning pamargi. Boya ja calonarang nika takut kapining sané mawasta aneluh nesti naranjana, boya asapunika, kéwala calonarang nika selalu diidentikan dengan yang dinamakan dengan léak. Ritatkala calonarang nika kangkat wénten nak gruak-gruek sing karuan taé, wénten satua arak sing karuan taé, emosi terjadi. Nah, ketika emosi nika terjadi tidak bisa dikendalikan dengan baik dan benar, akhirnya biuta. Nika sané kabaos léak, élingang pisan. Sira ja sané madué sipat iri ati, dengki, gruak-gruek, sing karuan teeg, masatua arak, ngaryanang biuta, nika yang dimaksud dengan liak, mapan liak punika adalah sipat, élingang. Yén maosang liak dalam tatanan ilmu kanuragan, liak linggih ing aksara, liak lenga ing aksara, liak bisa dinamakan dengan liat cara pandang. Kéwala, ritatkala iraga madué sipat mamuangkara durhaka nika kabaos liak. Sipat. Nah, mangkin ritatkala calonarang kangkan puniki sering kita tidak pernah memahami tentang arti makna tujuan iraga ngadang calonarang. Ampurayang puniki. Ritatkala wénten calonarang kangkan, media sakralisasi wénten banten pinaka simbol, banten punika bebat anggon enten. Yén suba tawang idupé berat, enten sadar iraga idup, pang ngelah iraga swadarma lan swagina, nginut pamargin Sang Hyang Agama. Kéwala napi yang terjadi? Iraga tidak pernah memperhatikan nilai sakral sané kawéntenan ring sajeroning wewidangan taksu kangkat. Élingang, ritatkala iraga dados tukang gamel, lontar prakempa ngraosin, nedunang Sang Hyang Aji Gurnita, Sang Hyang Iswara, wénten pejati pinaka saksi, nika pamargi pingit, kéwala ritatkala iraga magamel, roko kan iraga, jang roko di bangkiang gamelé, artinyané iraga purun kapining linggih Ida lontar prakempa, Sang Hyang Aji Gurnita, katiba antuk sosot upadrawa. Étika tan nginutin sesana. Ritatkala iraga dados jero mangku, ampurayang jan bangul Ida Batara, ngiring pamargin Sang Sengkul Petak, rauh tas jani, kanti mangku sadagé rentung banten, nendang banten, adané purun ring Sang Pragiantarbeni, Begawan Wiswakarma duéné, katiba iraga sosot upadrawa. Ritatkala iraga ngaturang calonarang, purun iraga cuah cauh, tan nginutang pamargi, purun ring duén Sang Hyang Taksu, Sang Hyang Siwa Nataraja pinaka déwané. Artinyané punapi? Ritatkala proses sakralisasi punika terjadi, tan iraga nginutin tatwa susila upacara secara baik dan benar, pastika iraga katiba sosot upadrawa. Oh, raga bojek ini sing ja kéngkén, karena investasi modal karma iraga nu, ketika investasi modal karma nika telah, sing nyidang iraga ngorang apa, pasti katiba antuk sosot upadrawa, élingang pisan. Nah, mangkin yéning maos indik calonarang, calon nika bakal, arang nika abu, iraga jak makejang kal dadi calonarang, mapan idupé kal mati, matié kal jujur ring badan sunia, iraga jak makejang calonarang. Nah, ritatkala calonarang puniki angkat, tetujuannya nénten ja wénten tios, pada sebagai media refleksi, pangruatan buana alit kalawan yang buana agung, buana alit jan iraga, pang nyidang iraga nutur satua punika, tutur ring sajeroning déwék iraga, oh, yén nak bisa ngléak asapuniki dadosnyané, yén nak nyalanang kapatutan kadarman asapuniki kawéntenannyané. Calonarang ngruak ring sajeroning buana agung, niki ring sawidangan désa pakraman duéné, ngreresang sadan buta kala pang dadi ya déwa, nika tetebak calonarang duéné. Kéwala, mangkin kontestasi terjadi, euforia terjadi. Ritatkala calonarang punika kangkat, iraga biasa dadi patih, iraga biasa matebak-tebakan, iraga suba biasa dadi bangké, yén mani nyelek, ngedik tangkah iraga majalan, nika jumbuh wastan. Élingang, ning jemak kerisé tebak raga, artinya punapi? Matiang satripu satritayané ada di awaké ban keris, mapan keris madan tumpek landep, tumampek, dekatkan diri raga ané madan lanying lancip. Matiang satripu satritayané ada di awaké pang nyidang dadi satguna mulih ka satrasa. Ning jemak apié, Sang Hyang Jaran, Sang Hyang Dedeling, artinya punapi? Sifat panas, emosi né ada di awaké, somya pang dadi ya toya, to baya, itulah beliau. Ning rebah raga dados watangan, dados bangké-bangkéan, niki konsep padiksan, dikesa proses peningkatan status dalam tatanan kasulingihan, uling pemangku dados bawati, dados sulinggih, diksa dalam tatanan pacalonarangan, jelema manusa dados sujana, niki proses memuliakan diri, boya mablog ajum. Tidur, sirep ragané uning, matangi uning, disampuné matangi, kal kija, kal muda, kal dados napi, niki tlektek dumun untuk berusaha memuliakan diri raga untuk menjadi lebih baik, niki simbol. Tedun Ratu Ayu, Ratu Gedé, napak pertiwi, napak nika artinyané tapak dara, konsep keseimbangan, betén, tengah, maduur, pang nyidang iraga paras-paros sarpanaya. Élingang, Indik pamargi calonarang puniki iraga nyanggra lawatan Ida Batara tedun, artinyané iraga dituntut untuk melakukan etika. Ritatkala Ida Batara tedun napak pertiwi wénten banten pinaka simbol, nyén ja akédik pisan wénten cuah cauh masyarakat damuh Ida Batara, artinyané iraga tidak menghormati linggih Ida Batara. Élingang, tangkil iraga ka pura niki wewidangan suci, ampura niki wéh cuh, makecuh iraga di natah pura, katiba sesot upadrawa. Tangkil iraga ka pura, ampura puniki, pertiwi mangitan, kléng, ci, nok, ci, dan lain sebagainya. Bahasa ngujar hala apergat ring tengah natar pura, katiba sesot upadrawa. Élingang. Sangkané ketika iraga masuk ring wewidangan suci, wénten candi bentar, palas niki simbol rwa bhinéda, né jelék da aba ka tengah, né ka tengah aba luung, ada candi kurung, ada keneh. Ka di tengah pura napi wénten ada rangda, ada barong, da delik mata, da seleb layah, da gamah, bok, cara rangda buta kala raga. Simbol. Yén nu iraga magamah, nu iraga apergas, ngujar hala di tengah pura, raga ba rangda to, raga ba buta kala to, élingang. Sangkané wenang ka somya rangda ajak barongé, durga buta kala, durga somya mangda dados uma, mulih ka Parwati Déwi, pang jegég, pang bagus iraga. Ki simbol, élingang. Pedalem nak udah-udah ngaé geguat ning, dawat ngaba raga, ampun ngaja wéra. Yén dini cening tan bisa matindak matanduk, katiba I Déwa duk sosot upadrawa, tan maguna lekad idup di mercapada. Yén ada marasa patih teguh di gumi. Yén ada marasa tukang undang, tukang bangké, sakti di gumi. Tan wénten, sami idup kal ngalih mati. Yén ngraosang liak, mai amah aja. Nika satua suba lumrah, liak di awaké matiang malu. Ka gumin anak, iraga mabalih calonarang, ka di gumin anak, raga milu kerauhan. Iraga ada tuur latné. Wénten pejati pemula, ngudiang iraga kerauh di gumin anak. Ngudiang iraga cuah cauh di gumin anak. Ngraosang ané tidong-tidong di gumin anak, élingang. Udeng pinaka simbol akasa ngeret ring sajeroning indria iraga. Kamen simbol malelancing nyujur sané mawasta pertiwi. Atep pertiwi kalawan akasa punapi? Anggon antengé teka kang sad indria ka pura ada uyut di gumin anak. Élingang. Tablak racun, kerauh iraga, mataken titiang, sira nika kerauhan. Ngelah SIM, ampun mawitan, legalitasnya jelas, men sing kéto da kerauh di gumin anak, mapan kerauh nika asal kata daripada rauh, menghadirkan kekuatan beliau. Sira yang dihadirkan sifat yang berupa dip sinar suci beliau. Yén sing ngelah SIM kondén mawinten, durung bisa dadi tan kabaos sing patut. Élingang. Yastun sampun mawinten, durung iraga mamolih ring sajeroning genah linggih Ida Batara, durung iraga bisa ngangkat raga sang sapasira sané tedun. Sangkaning kerauh nika sebuah media. Ketika manusia tidak tahu akan jati dirinya, bingung, ada tradisi kerauh utawi meluasan. Kerauh nika nedunan minakadi linggih Ida Batara, nyanjang, yén kerangsukan kesurupan dalam tatanan di luar sakralisasi, unsur kesengajaan psikologis. Mangkin, semeton nika riki minab ta wénten nak demen kerauhan. Durus kerauh mangkin ring ajeng titiang nak dadi melajah kerauhan. Jani melajah kerauh ida jak umiang-umiang sing. Asal sing lapis kerauh ben. Ning, da nyén I Déwa maagama nah. Da nyén I Déwa nyembah barong rangda da ngaé pura makejang da. Sorga raga. Napi nika? Lu wiridang ide, rikaya jalan. Apa minah, raos, laksana sané badan patut. Berat, Kak. Maagama, berat. Mayadnya, berat. Rikaya parisuda, berat. Besik gén Kak ngidih, napi nika? Ngaé barong sing, ngaé rangda ten, mayadnya ten, modal ten, rikaya parisuda ten, besik gén Kak ngidih, moksatem jagat ita raga. Napi nika? Da gedeg. Sing lapis, da gedeg. Kalian kan nunas? Degdeg. Artinya né, apapun yang terjadi, ke dasar agama. Yadnya simbol, barong, rangda simbol. Makasami puniki simbol yang mengajarkan iraga untuk degdeg. Degdeg itu artinya né mulat sarira, introspeksi diri. Élingang. Yén suba iraga sing nyidang degdeg jak makejangan, landuh dadosné. Barong, barong, barang-barang beriringan, pang nyidang iraga mabesik. Banten puniki nyidang jegég, napi ngranang bantené jegég? Ulian napi? Ulian i semat. Semat té cenik kéwala nyidang mabesik bantené jegég dadiné ya. Kénten masih calonarang. Nyidang mabesik ulian napi? Ida Batara tedun napak pertiwi, nika mawinan iraga nyidang mabesik. Mangkin semeton sareng sami, minabta wénten guikan ring sajeroning adnyana, demen mlajah ngeliak, meli pekakas, mau nglungsur duén panugrahan Ida Batara. Minabta wénten mriki, dados. Wenang ritatkala calonarang punika kangkat iraga jumbuh, tetuek tetebekné napi? Mangda prasida iraga madué rasa. Tujuané rasa punika napi? Saja sing sesuunan iraga ring Singakerta sidi lan sakti murka niki. Karena niki konsep apara bakti. Ketika Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol, wénten rasa keraguan dalam diri, saja sing Ida Batara sampun wus mapasupati, sampun wus ngeréhan, Ida sampun ngadeg. Sangkané nika wénten tradisi calonarang kangkat. Tujuan calonarang punika di samping untuk ngreresen sarana buta lan kala, buana alit kelawan buana agung, di samping sebagai sebuah refleksi cerminan, mempertebal keyakinan iraga untuk uning ring sajeroning genah linggih Ida Batara, saja sing niki ngrereh rasa. Élingang. Nah, mangkin semeton sané kawéntenan ajeng, wikanang ring sajeroning adnyana, demen mlajah mulik sastra, tur panugrahan Batara, né demen buak kué sinaja. Gilir pok, raga dini dadi tukang undang. Raga dini pulas, aja mani sing. Pang sing satu arak, kan, terus niki jero. Antos tiang dini. Endi, papan jero? Nang orta kéto. Saluir sananing luh, niki ranjana, nyén ja manusa guah kué, juah jauh. Tan nelapen daging Dalem Singakerta, pastu. Yén sing jero bah abulan ujung dina, cicing lemon jerit. Ngadeg Dalem Singakerta, bani cuah cauh, binatah Dalem Singakerta, dija rasa etika ragama agama. Élingang. Da nyatu arak masebeng bani di Dalem Singakerta, ngendih paban tukang liak né. Sembah ring Dalem Singakerta, sing ada lemah sakti di gumié. Da merkak, da cuah cauh mabuah arak di gumi natah di Singakerta. Maranya minum arak abotol, ba merasa punya, merasa ngiring, merasa bisa ngundang dadi bangké, dadi tukang undang. Noh, jalan raga. Udah mirip undang botol, mirip punya. Uyan dong, ai bani guah kué. Dija. Di tatkala taksu duéné kangkat, élingang. Wénten Ida Batara ngadeg ngejer, niki yang menyebabkan Bali iraga terkontaminasi ulian apa? Iraga ten telep ring sajeroning daging agama. Iraga tidak menghargai duén inggih Ida Batara, kéngkén ngorang dadi damuh suputra, dados damuh subakti. Undang jebos sananing luh, nasi ranjana, ngurikan ring sajeroning ranjana, pawéh panugrahan Dalem Kalangkir, tedun ring sajeroning catus pata, pawéh kegamel aduk Dalem duén Dalem Nusa Ratu Gedé Mas Mecaling Sugra Pelun, ada mirip lan panugrahan Batara dini. Sabda kala, sabda loka, sabda tanah, saduuring langit, ngendih paban liak Singakerta. Dados pintonin. Tiang sing ngundang di duur tanah, di betén langit, nuk pangliak Singakerta. Nah, jani ada né nyak ngundang kéto niki, Mi. Cén tiang, durus. Abulan pinang dina, Sananing aneluh ngasinderang jana, jin, sétan, dedemit, bergala, bergali. Sananing aneluh ngasinderang jana, yén ada manusa cacah cumangkah, mujarala apergas, tan nginutin sesana, matangi. Dados kadahipun. Kén, kamu balik pasti raga ngundang liak orang ke kamar, jani liak orang ngamah né beler-beler. Kén. Mantep. Ayo. Dados. Leroh ring pangulun sétra duéné, bucu kelod kauh. Yén ten percaya, dados ring margi duéné, dados cingakan pelit ke kamarné, makipek ke belakang, wénten, wénten lelima, dados buktiang. Wénten ketiga, wénten lima, pelit kamarné makipek ke belakang, dia melaib. Mara saja wani naraing raos. Yén melaib, pasti kabuduh. Tiang jamin, yén sing pet babané ngaturang ayah dasar ikhlas, da nyemak kai lebih, ampunan pisan. Nggih, suksma titiang ring semeton sareng sami, ampurayang akéh titiang matur, pastika akéh kekirangannyané, ménjang pungkur, yén marasa kerauhan, marasa bisa mamantra, sampun bes ngaku betara. Élingan, ménjang pungkur, yén marasa maan pawisik, kéwala jumah saling cekik, ampurang pisan. Pang sing iraga arebat atukar sangkaning pamargin iraga singsal, dan nginutin pamargin geguat inggih Ida Betara Dalem ring Singakerta. Ngiring semeton sareng sami pamekasnya generasi muda, lestariang ajegeng duén iraga ring Désa Pakraman. Adi di désa iraga sing ada nak kerauh-kerauhan, adi di désa samping ada nak kerauh, di samping ngoyong, da dini ngoyong. Adi dini sing ada nak matebak-tebak, adi di samping ada nak matebak-tebak, itu ngoyong, da dini ngoyong. Artinya punapi? Jangan sampai iraga kehilangan akan identitas diri, jati diri iraga, ngudiang iraga mengikuti ala gaya pisaga. Élingan. Kéwala yén duet iraga meningkatkan status sangkaning ada tradisi ngerén, rah, réh, menghadirkan kekuatan niskala untuk dijadikan apa? Patuh cara masekolah aé spesialisnya, lih. Sangkaning ada tradisi ngerén meningkatkan status uling dharma pang dadi wisésa, pang dadi sidi, pang dadi sakti, midang, ngudiang sing, kéwala musyawarah mufakat. Ampun, suksma, pungutan ngatur, sebenarnya saduur langit, panugrahan Betara, sané ugig ring sajeroning pamargi, dados intonin. Tukang ayas kang gamal dados, tukang tegan dados. Wus sapunika wadahé dados. Pemangku duéné dados. Sira dados pilih. Kang sepalan bakti kén Ida Betara, saja arta brana angkihan tohang kén Ida Betara, nika wau kabaos nunggal tanpa tanding. Malih jebos pecalang duéné, tunas sekalanyané mangda rahayu. Punapi antuk iraga madué yadnya puniki mangda prasida paras-paros sarpanaya. Konsep yadnya adalah landuh dasar ban kaparhyangan, cinta kasih dan kasih sayang. Yén ten wénten-wénten ten pragat. Pun, suksma, menawi iwang, idang, nyungkir, pengampura pamang.